Penerapan fisika dalam keperawatan. Materinya yaitu bioakustik, biolistrik, biooptik, dan biofluida. Yang pertama, bioakustik. Mempelajari suara dan getaran dalam tubuh manusia, khususnya dalam konteks diagnosis dan pengobatan. Contohnya, auskultasi, mendengarkan suara jantung, paru-paru, dan usus dengan stetoskop untuk mendeteksi kelainan. Pemantau jantung, menggunakan EKG untuk mendeteksi irama jantung yang tidak normal. Audiometri, mengukur kemampuan pendengaran pasien untuk mendiagnosis gangguan pendengaran. Ultrasonografi, menggunakan gelombang suara untuk menghasilkan gambar organ dalam tubuh seperti janin dalam kandungan. Berikut salah satu contoh dari bioakustik. Biolistrik mempelajari listrik dalam tubuh manusia, khususnya dalam konteks diagnosis dan pengobatan. Contohnya EKG, EEG, dan stimulus listrik. Berikut salah satu contoh dari biolistrik. Yang ketiga, ada biooptik, mempelajari interaksi cahaya dengan tubuh manusia, khususnya dalam konteks diagnosis dan pengobatan. Contohnya, oftalmologi, menggunakan cahaya untuk memeriksa mata dan mendiagnosis gangguan penglihatan. Laser, menggunakan cahaya untuk melakukan operasi atau terapi, seperti operasi mata atau terapi kanker. Endoskopi, menggunakan cahaya untuk melihat organ dalam tubuh melalui tabung tipis yang dimasukkan ke dalam tubuh. Fototerapi menggunakan cahaya untuk mengobati penyakit kulit. Berikut salah satu contoh dari biooptik. Endoscope with ultrasound capability. It is used for the purpose of evaluating internal organs of the chest and abdomen, along with the lining of the gastrointestinal tract. It can be used in children weighing more than 15 kilograms. The flexible echo endoscope is passed through the mouth into the stomach and small intestine. It can be used for diagnostic purposes to visualize adjacent organs, lymph nodes, and blood vessels. Here we see ultrasound images of the pancreas. Use of the echo endoscope allows for visualization of the pancreas within close approximation of the stomach wall, particularly the tissue and ductal structures. In addition, EUS procedures can obtain tissue from organs or abnormal tissue adjacent to the stomach or small intestine to assist in making a diagnosis. In this example, a biopsy is obtained from the right lobe of the liver to assist with diagnosis in a patient with elevated liver enzymes. In addition to biopsies, endoscopic ultrasound guidance can be used for drainage of pancreatic pseudocysts or walled-off pancreatic necrosis, along with other intra-abdominal fluid collections. Here, a needle is passed through the stomach wall into a pancreatic pseudocyst, followed by a wire through the needle. The newly created cyst gastrostomy tract is then dilated with a balloon. Plastic stents are placed to keep this tract open and allow the cyst fluid to drain into the stomach. These will be removed in a few months when the pseudocyst has resolved. A larger, lumen-opposing metal stent may be used for walled-off pancreatic necrosis. Cincinnati Children's provides endoscopic ultrasound and other advanced endoscopic procedures to patients. Yang keempat, biofluida, mempelajari cairan dalam tubuh manusia, khususnya dalam konteks diagnosis dan pengobatan. Contohnya analisis darah, menganalisis komponen darah untuk mendiagnosis penyakit. Menganalisis urin, menganalisis komponen urin untuk mendiagnosis penyakit.
Transfusi darah memberikan darah kepada pasien yang kekurangan darah. Yang terakhir, dialisis, membersihkan darah pasien yang mengalami gagal ginjal. Berikut salah satu contoh dari biofluida. Blood get in and out of the body? Great question, Joe. What we do is surgically create a connection between an artery and vein under the skin in the arm, which we often refer to as a fistula. Ideally, we do this several months in advance of starting hemodialysis, as the fistula needs time to get strong, so it will be ready to be used when it's time to start someone on hemodialysis.